Petisnya selalu pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Betulnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, di video kali ini saya masak ikan tongkol pedas campur pete, ada terong, ada lalapan, dan ada kerupuk juga. Oke guys, sebelum makan saya doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yang belum makan guys, mari kita makan dan semoga teman-teman dimanapun berada sehat semuanya, amin. Wah, ini kerupuknya taruh sini. Petainya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ikannya. Enak. Wah, petisnya selalu pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Betulnya. Kerupuk. Tolong guys.
Mantep guys. Tehnya. Alhamdulillah guys, kenyang. Oke guys, sampai ketemu di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subrek Didik TV makan dimana aja.